Me yé Nkokoo Ngo Tôada Puhe Batum Bakogi ba nsas Mpek Njom i yé Wil, Nkok. Me yé ngond Bikok, ndi me bak nlal i ndap Ndip Sola, Basangén, Bandip, Bakinyok, Ngwéé, Mem, Okuñ, Ésôl. Hala wee di mpam i Ndôg Sul, i Lôk Ntap. Ndi me ke libii i ndap Linjek li Linjek, ndi ba yémi, ba yôm i Ntendi, u Yoñ, u Ngumba, u Ntem, ba Hébét, ba sôk kwo nañ Ngog Bôt, Ngog Lituba. I mbéda le di témb béé inyu le Mbog Basaa a n'niiga bés. Ingéda u m'béñge maye ma Mbog, u nléba le ingéda Ngog bo Kiwom ba biyégla bilôk bi nyañ gwap bi bé bi yoñ bo kii basañ bap ni banyañ bap. Nu ba bitéé mbañ, Kiwom ni ma a ti nye bisai. Nano ngeñ i nene le i bon ba ngwal ba nkahal tjama lôñni makas ma loñ Basaa bobasô. Ba bé ba kal le, A man wem Sém, we di nti we mbok. A man wem Kaa, we yoñ i ngii. A man wem Ntel, we kena kôô. Ba niigaha i bon ba bobasô ni mimpai mi mbok nwomsô ba kihba bo le, hiki mut a yé le a pam a bôdba, a témb a oñ mimpai mi nwo bôô. Lép ni yéna u nla ti man Basaa tole ngond Basaa le. A témb mbok yéé. A béñge niñ yéé ni mis méé. A béñba nyemede ni biléman gwéé. Ri waa noo matehge ma biloñ matén mape. Inyule jam li yé longe ikédé Mbog Basaa li n'niiga bé bés le we ke yoñ mut numpe u loo niiga ha nye mbog yoñ. Ndi matén mape ma ñéba bés le ba nyodi, ba lela malom ni batuye inyu lo añle bés lelaa bés di nlama bôñôl mbog yap. Bés di jôp mu di lel bo. Ha nyen a mboñ bés le di nyi ha bé hee di ngwéé. Di nyi ha bé to hee di nke. Inyule ibale i yi bé pes nlôl, i nyi ha bé pes hee i nla ke. Ndi ki Mbog Basaa i gwéé biniigana gwobisô bi bi yé le to mudaa to munlôm ba gwé ngôñ inyu mahol ma bon bap, inyu mahol ma ndap libii jap, inyu mahol ma litén jap ni ma loñ yosôna. Mbog Basaa i mbok gwom bi, i niigaha gwom bi gwobisôna. Ndi kii di nyi ha bé bésbomede? Di hoñol le bôt bape bon ba nlama niiga bés libak jés. Ha nyen njom yosôna i yéne. A man Basaa, a ngond Basaa, u bem bañ le kii w'a nok le mbombog tole nkokon ndi hoñol le gwé ngaba i jam li mbok. Inyule ilole ba yé bambombog tole bakokon, ba yé ndugi bon ni bingond bi Basaa ba ba gwé ngim litelbene, ba ba gwé ngim maboñok ma ma yé le ma yé inyu nseñ wés bibôasô. Inyule ndak i basôgôl ba bi yék i yé le bés bon di kena litén ni nkoñ isi wonsô. Me nyi le hala a yé a mpôôna minjôha ngéda nkal le, Man Basaa nyen a nkena litén li nkoñ isi. Mut a yé a béñba, a béñgege yemede a kal le, Wee, ndi me nunu, men me me nlo me énéé bakana bobasôna. Ndi ibale di ntémb i mbok yés, i jôl bi gwét gwobisô bi yé bés ha, inyule gwét bi di njo bi ta bé bés gwét bi manola, bi yé gwét bi nti niñ, gwét bi yi, gwét bi pék. Inyule ngéda u nyi, u gwé ha bé ngôñ lôñni ngim bijôl bi gwét bi bi yé le bi nona tjiba. Jon i nsébla u, me nla leñ man Basaa ni ngond Basaa ba yé le ba témb mbok yap, ba béñba inyu boñ le ba nyodnege mu, ndi ba kenek i boma mana matén mape.